Esto era un mundo vacacional. Casi todos eran turistas. No estaban en condiciones de enfrentarse con los Zerg cuando llegaron. Me temo que la devastación ya se ha cobrado muchas vidas. Escaneando colmenas, Zerg. Tendrás que destruir los larvarios para impedir que aumenten sus fuerzas. Haré lo que pueda. Asalto. Se acercan rastreros lanzaesporas a tu posición, Nova. Mátalos antes de que se arraigan. Tal vez un ataque nuclear sea útil. He preparado uno para ti. Buena idea, Raigel. ¿Me confirmas eso último? Te copio. Ataquen ahora. Veo que has destruido uno de sus larvarios. Esto se ve prometedor. Y ahora vamos por el resto. Nova, los refuerzos enemigos están por transposicionarse. Prepárate para retroceder. Tu base está lista y los Goliaths están activados. Pero detecto una actividad extraña en las señales de transposición. Nova, no son los Zerg. ¿Qué sucede? La flota de la muerte Taldarim está invadiendo este mundo. Soy Jinara, primera ascendiente de los Taldarim. Nuestro Señor Supremo me ha encomendado la erradicación de los defensores del hombre. No interfieran. Es una solución tentadora, pero cualquier ataque sobre la posición de los defensores tendrá un costo de civiles. Es imposible evacuar. Entonces no tenemos opción. Tenemos que proteger a los defensores. Solo hasta que derrotemos a los protos. Veo que usan proyectores de escudos para canalizar energía hacia la nave nodriza. Ahora está en órbita, pero es muy probable que la usen para destruir a los defensores cuando termine de cargarse. Será mejor que destruyamos esos proyectores. ¡Vamos! He identificado las ubicaciones de los proyectores de escudos. Te las marcaré. Los destruiré lo más rápido que pueda. Pero antes, tengo que comprobar que nuestras defensas resistan contra los Zerg. Solo has eliminado unas pocas estructuras, así que prepárate. Sus fuerzas son numerosas. Además, estos Zerg poseen una mutación muy interesante. Si tienes tiempo, ¿podrías despejar los últimos larvarios y recoger algunas muestras para mí? Solo si me prometes una tecnología nueva. Mis escaneos indican que los escudos de la nave nodriza están casi cargados. Nuestras fuerzas deberían moverse hacia un proyector de escudos. La nave nodriza está cargada. Pronto iniciará el ataque contra los defensores del hombre. Entendido. Dirigiré un ataque contra uno de esos proyectores de escudos para mantenerla a raya. Me tomé la libertad de intervenir los canales privados de los defensores. Creo que querrás escuchar esto. Esta nave alienígena puede parecer imparable, pero estos civiles cuentan con nosotros. No podemos fallarles. Nuestras defensas exteriores han caído. ¡Retírense a una posición segura! No podrán resistir el ataque de la nave nodriza, Nova. Ataca un proyector de escudos, ahora. Debemos retirarnos a una posición segura. ¡Vamos, muévanse! ¿Qué sucede? Buen trabajo, soldados. Los protos se retiran. ¿Qué significa esto? Esos Terran del dominio han arruinado los escudos de nuestra nave nodriza. Tendrán que pagar. Jinara envía fuerzas a nuestra base. Prepárense para defenderla. Voy en camino. Estoy recibiendo una lectura inusual de energía de esta isla. Sea lo que sea, es muy poderoso. Eso no me gusta. Voy a investigar. El escudo de energía de la nave nodriza está por llegar al máximo. Debes dirigirte a un proyector de escudos pronto, Nova. Los imbéciles del dominio están causando más problemas. Elimínenlos de una vez. Se acercan a nuestra base, Nova. La nave Taldarim está en movimiento. Será mejor que desactives un proyector de escudos pronto. Necesitamos refuerzos en la primera línea. Debemos resistir contra la nave nodriza. Aquí. Hay una fuente de poder en esta estructura. Debe ser la responsable de esas lecturas de energía.
La llevaré de regreso conmigo. Excelente, pero trata de no sacudirla mucho. Los protos tienen poder, pero nosotros tenemos corazón. Los repeleremos todas las veces que sea necesario. Encuentren a las fuerzas Terran que nos están atacando y extermínenlas antes de que pierda la paciencia. Hora de jugar a la defensiva. Una advertencia. La carga de los escudos de la nave nodriza está casi terminada. La flota de la muerte es implacable. Vea un proyector de escudos, Nova. Fuerza, soldados. Esta nave de mierda no podrá con nosotros. El área. La nave alienígena se apodera de nuestra posición. Si este es el día de nuestra muerte, que sea con honor. Las bajas civiles son inminentes. Haz algo, Nova. La humanidad triunfará sobre la amenaza alienígena. ¡Hoy venceremos! Envíen a nuestra nave nodriza a incinerar a esa Terran miserable y a todos los que la ayudan. La nave nodriza ha fijado el rumbo hacia nuestra base. Esta es tu oportunidad de derribarla, Nova. ¿Me confirmas eso último? Campo de minerales. Nos vendría bien un poco de ayuda. Informe de A la un situación. lado, con permiso. Vamos a pasar la bomba. Los Taldarim se retiran, Nova. Las fuerzas de los defensores se han agrupado y están combatiendo a los últimos Zerg. Pronto podrán reanudar las evacuaciones de los civiles. Has salvado miles de vidas. Lástima que se llevarán todo el crédito de la victoria. Es posible. Aún así, le he informado al emperador nuestras acciones. Al menos él sabrá la verdad. Tendré que conformarme con eso. Voy a regresar al Grifonte. Con miles de víctimas fatales en Tirador 9. Pero este ataque también anuncia un suceso alarmante. El regreso de los protos. Hay mucha tensión después de la batalla. No está claro si los protos solo quieren eliminar a los Zerg o también a nosotros. Tenemos a la General Davis de las Fuerzas Armadas del Dominio para conocer su opinión. General. Es una tragedia terrible, Kate. Lamento profundamente todas las pérdidas. El Dominio debe brindar protección. Y en cuanto a los proto... Nova, tenemos visitas. Te presento a Alarak, Señor Supremo de los Taldarim. Oh, para ser criaturas con vidas tan cortas, los Terran siempre parecen estar buscando la muerte. ¿Y tú qué quieres? Lo mismo que tú. Aniquilar a los defensores del hombre. Destruyeron un puesto Taldarim remoto y escaparon antes de que la flota de la muerte pudiera castigarlos. Esta total falta de respeto exige represalias. Los exterminaré como la peste que son. Y tú los encontrarás para mí. Tengo entendido que esa es tu especialidad. Si supiera dónde se esconden, ya estaría ahí. Pero no recuerdo nada. Así que eras una de ellos. Bueno, puede que seas más útil de lo que esperaba. Supongo que ya intentaste recuperar tus recuerdos. Las mentes Terran son tan maleables. Lo que necesitas es terracino. ¿Terracino? Ni siquiera sé dónde conseguirlo. Pero yo sí. Te guiaré hasta su fuente, a cambio de que me lleves con los defensores del hombre. ¿Tenemos un trato? Lo tenemos. Por ahora. Bien, pero prepárate, Terran. Te espera un gran desafío.
Raigel, ¿qué sabemos sobre Harvan Menor? Muy poco. El protectorado humojano envió una colonia de investigación hace años, pero perdió contacto con el personal. No se sabe por qué. Alarmante. Bien, vayamos a averiguar qué fue lo que pasó. Las coordenadas del Señor Supremo nos llevan a esta zona de aterrizaje. Parece que sus fuerzas ya han establecido una posición en las cercanías. Sus movimientos indican que te disputarán el control del terracino en este mundo. ¿Por qué harían eso? Tal vez Alarak quiere que purifiques a su pueblo de los más débiles. Los Taldarim valoran la fuerza por encima de todo. Tendrás que pelear para llegar a los dispositivos de extracción y defenderlos durante la recolección. Activaré nuestros cuervos y libertadores para que te ayuden. No sé cómo te las ingenias para acceder a todo, pero te lo agradezco, Raigel. ¿Alarak nos estará ocultando algo más? Detecto formas de vida en esta área, pero todas se encuentran bajo la superficie. No creo que se queden allí. Estaré lista. Es una operación con muchos riesgos, pero si tienes éxito, tendrás terracino más que suficiente para recuperar tus recuerdos. Nova, los Taldarim están contactándonos directamente. Puede que hayas impresionado al Señor Supremo Alarak en nuestra última batalla, pero no me has impresionado a mí. En este desafío competiré contigo por el terracino. Que la mejor guerrera se alce con la victoria. Creo que sigue enojada por su nave nodriza. Esto no será nada fácil. ¿Y bien, Raigel? ¿Ya identificaste todas las ubicaciones de los dispositivos? Por supuesto, aquí están. Parece que los humojanos usan ingeniería biomecánica para facilitar el proceso de extracción. Luego tendrás tiempo de estudiarlo. Ahora necesito mis fuerzas listas para proteger los dispositivos mientras los uso para recolectar. Mis escaneos muestran formas de vida en camino a nuestra base. Quizá los humojanos sigan aquí. Por favor, mátenme. ¿Me confirmas eso último? ¡Mierda! Creo que encontré a los investigadores perdidos, Raigel. Están todos infestados. ¡Atención, fuerzas del dominio! ¡Debemos evacuar! Si ustedes nos ayudan, nosotros los ayudaremos. Este desafío no presentará ninguna dificultad. Guerreros, guíennos a la victoria. Se disponen a atacar un dispositivo. Si tienen éxito, tendremos una fuente de terracino menos. Las fuerzas Taldarim han llegado a un dispositivo de extracción. Lo destruirán si no hacemos algo. Camino. Ya está casi todo listo. Deberíamos salir para recoger el terracino pronto. Empezamos bien. El primer dispositivo se está activando. Qué extraño. ¿Hay algún tipo de criatura dentro de este dispositivo? Nova, el proceso de extracción está atrayendo infestados al dispositivo. Raigel, trae la nave aquí. Tengo una carga de terracino lista. Copiado. Nova, los registros humojanos indican que los investigadores tenían más minas aquí. Supongo que habrán dejado parte de su equipamiento. Es muy difícil encontrar tecnología humojana. Iré a revisar. Destruyan otro dispositivo de extracción. Denles una lección a estos insectos. Nuestros enemigos están atacando un dispositivo de extracción de terracino. El segundo dispositivo está en funcionamiento, pero no obtendremos la carga sin pelear. Nova, detecto más infestados en camino a tu posición. ¿Nunca tienes buenas noticias? Creo que todavía hay algunos planos de investigación en este complejo científico. Si te sobra algo de tiempo... Le echaré un vistazo. Tengo otro contenedor de terracino listo para llevar. Aquí Nova. No permitiré que estos insectos vuelvan a superarme. Guerreros, preparen las armas. Nova, no te desconcentres. Los Taldarim se dirigen a nuestra base. Procede con cautela. Mis escáneres muestran tanques de asedio infestados en las cercanías. Aquí Nova. Raigel,
Encárgate de mis fuerzas hasta que termine con esto. No te preocupes. Entendido. No es nada. Intruso detectado. Protocolo de defensa activado. Ejecutando. Copiado. Los encontré. Pero, ¿para qué vas a usarlos? Ah, eso es una sorpresa. A sus órdenes, comandante. Solo sáquenos de aquí cuando esto termine. Ya tenemos 3 cargas de terracino. Tu eficiencia es muy productiva, Nova. Agotado. Taldarim, ataquen un dispositivo. Debemos proteger el aliento de la creación con todo nuestro poder. Tengo un nuevo contenedor de terracino aquí. Sellen una fuente de terracino. Que ningún Terran la profane con su presencia. Nova, ya no podemos obtener terracino de este dispositivo. Si nos quitan demasiados, perderemos el desafío. Nunca había visto uno de esos. Un segundo. ¿Hay algo atorado aquí dentro? Déjalo en mis manos. No es nada personal. Ah, es el prototipo de un equipamiento nuevo. Esto te va a gustar, Raigel. Ya lo creo. Activando otro dispositivo. ¿No tienes alguna tecnología para acelerar el proceso, Raigel? No, me temo que no. Este contenedor está listo para transportarlo a la nave. El último dispositivo está arrancando. Ya casi terminamos. Las fuerzas Taldarim han llegado. Imposible. Esta criatura primitiva ha derrotado a nuestras fuerzas. Sí, ya van 2 veces. ¿Dónde está el señor supremo Alarak? Nova, parece que a pesar de mis dudas, has salido victoriosa. El terracino que has obtenido te guiará a los defensores del hombre, si es que no destruye tu conciencia primitiva. Qué reconfortante. ¿Cómo puedo contactarte cuando descubra su ubicación? Cuando sea el momento, lo sabré. Nova, he revisado tus descubrimientos sobre Tarsonis y el ataque a Tirador 9. Son muy interesantes, pero no puedo actuar contra los defensores del hombre hasta que sepamos quién es su líder. Sí, lo sé. Y por eso tengo esto. Terracino. ¿Has visto lo que le hace a la gente? Alucinaciones, demencia. Aún así, no hay nada más efectivo para recuperar la memoria. Tienes razón. Es nuestra única opción. Haz lo que sea necesario. Las protestas se intensifican. Tiene que evacuar de inmediato. De acuerdo. No permitiré actos de violencia en el palacio. Nova, repórtate pronto. Y ten cuidado. Creo que debería seguir su propio consejo. Oh, no lo hará. Pero en cuanto al terracino, puedo administrártelo en microdosis para que el proceso sea más seguro. Llevará más tiempo recuperar todos tus recuerdos, pero las probabilidades de un ataque psicótico son mucho menores. ¿Nada de ataques psicóticos? Me convenciste. Empecemos. Trata de recordar todo lo que veas. Escaneo clínico completo. Muy bien, Nova. ¿Estás lista para esto? Gracias. Los defensores del hombre ya han hecho mucho por el dominio. Me alegra que me enviaran a ayudarlos. El almirante no mentía cuando dijo que trabajaríamos con los mejores soldados bajo su mando. Tu visor tiene la última información. Oh, casi lo olvido. No ha estado funcionando del todo bien.
Descuida, actualizaremos el software cuando regreses. Buena suerte. ¿Te encuentras bien? Ya sé a dónde me enviaron en mi última misión. No es mucho, pero quizá nos lleve a algo más. Es aquí, Raigel. Recuerdo haber estado en esa ciudad. Antigua Mayor fue una de las víctimas de los primeros ataques Zerg. Estuvo en todas las noticias. Pero nunca mencionaron que los defensores del hombre estuvieran involucrados. Tenemos que descubrir qué pasó realmente aquí. Los defensores tenían estas coordenadas en mi archivo de misión. No recuerdo el resto. Tendré que investigar cada ubicación para reunir pruebas y reconstruir los eventos. Muy bien, podemos establecer nuestra base aquí. Solo tendrás que despejar la infestación primero. No hay problema. Andando. Tendremos que despejar esta área para nuestra base. Lamentablemente, todavía hay infestadores ahí. No durarán mucho. Excelente. Esa explosión destruyó el único foso de infestación Zerg, así que no podrán engendrar infestadores adicionales. Lleva un registro de todo lo que parezca una estructura avanzada. Tengo que tratar de limitar los enfrentamientos con Zerg poderosos. Lo que tú digas. Te informaré cuando te acerques a una. Bien, hora de explorar esas coordenadas en busca de pruebas. Increíble. Las vías de tren siguen funcionando en este sector, pero las salidas están bloqueadas por talo. Si las despejas, te será más fácil viajar por la ciudad. Mis escaneos revelan fuerzas Zerg que arremeten por nuestro flanco derecho. Pondré las defensas en posición de inmediato. Goliath en línea. Esta es la primera ubicación, Raigel. Mis recuerdos son vagos. Voy a tomar otra dosis de terracino para reavivarlos un poco. Yo estaré vigilándote. Tal como indican los archivos de la misión, este planeta tiene un alto riesgo de invasión Zerg. No queremos alarmar a la gente, pero hemos desarrollado un nuevo dispositivo de seguridad que puede incapacitar a los Zerg en caso de una invasión. Tienes que dejarlo listo sin llamar la atención. Así podremos mantener a todos a salvo cuando llegue el momento. Entendido. El primer sitio está listo para la activación, Maxwell. Bien. Ahora tienes que calibrar el equipo para que reaccione ante una de las especies Zerg. Hecho. Estamos listos para pasar a la próxima área. Se suponía que estaba protegiendo este lugar contra los Zerg. No parece haber funcionado, pero estás cerca de las únicas espiras del área. ¿En serio? Las destruiré. Así nos desharemos de esos mutaliscos. Más Zerg avanzan para atacar nuestra base. Esta vez vienen desde arriba. Buen trabajo. Ahora los Zerg no podrán crear más mutaliscos. Los Zerg han establecido un larvario cerca de nuestra base. Ese espacio no sería útil. Lo haré pedazos. Voy a tomar más terracino. Mantente atento, Raigel. No te preocupes. Quizá esta vez descubras algo más importante. Creí
Creí que el comando del dominio había dicho que los ataques de Zerg salvajes ya no eran una amenaza. Me pregunto qué cambió. Debe ser algo importante. Se necesita mucho tiempo y dinero para desarrollar un dispositivo de seguridad como este. Si funciona como dice Maxwell, esta tecnología podría ser de gran ayuda para nosotros en el campo de batalla. ¿Por qué nadie nos dijo nada al respecto? Quizás se les olvidó. O quizás nos estén mintiendo. Sea como sea, no me gusta. Tengo que investigar. Algo me huele mal aquí. Stone. Todavía no sé qué le pasó. Espero que haya escapado de Sharpsburgo. Eres la única de los fantasmas perdidos que se ha reportado al dominio. Eso no significa que Stone haya desaparecido. Sé que ahora estás ocupada, pero detecto una lectura de plasma de alta intensidad energética en estas ruinas. Los puntos de aparición de los gusanos Nidus están destruidos, Nova. Fuerte y claro. Parece que yo sospechaba de los defensores del hombre, Raigel. Tengo que saber qué fue lo que pasó después. ¿Tienen noticias, agentes? Estamos en el tercer sitio. Nos está llevando más tiempo del que esperábamos. Su equipo de extracción los está esperando. ¡Apúrense! Aún así tendré que borrar la información de nuestro centro de operaciones cuando terminemos con las activaciones. Ahí se guardan las copias de respaldo de los archivos de la misión. Bueno, ya casi termino. Qué extraño. Se produjo una resonancia psiónica después de la activación. ¿Qué carajo es esto? Ahora entiendo. No estábamos defendiendo este mundo de los Zerg. Los usamos para destruirlo. La verdad puede ser dura. Más dura será la vida de los defensores cuando termine con esto. Mis escáneres muestran otra fuerza de ataque Zerg en las cercanías. Prepárate para recibirlos. Ya no tendrás que preocuparte por encontrar acechadores. Has eliminado a los amos de la colonia, Nova. Bien hecho. La salida subterránea está despejada y los trenes se pueden operar sin problemas. Los vagones de carga deberían poder transportar tanques de asedio y otros vehículos de gran tamaño. Otra línea subterránea está en condiciones gracias a tus esfuerzos. Veo que has reactivado toda la línea subterránea. Qué diligente. Te agradezco, Nova. Será de gran ayuda para mi investigación de armas. Me quedan pocas oportunidades. Tengo que encontrar esas pruebas. Si los defensores nos están mintiendo y no trabajan con el dominio, deben tener a alguien infiltrado que les pase información. Todavía no podemos estar seguros de nada. Trataré de anular los códigos de seguridad del dispositivo después de activarlo. Creo que es un emisor psiónico, como el que usó la Confederación hace años. Tenemos que escapar, Nova. No pude encargarme del centro de operaciones. Los archivos de nuestra misión aún están allí. Podemos usarlos para mostrarle la verdad al dominio.
¡Mierda! El emisor se está activando. Creí que nos entendíamos, agentes. Me han decepcionado. Tráiganlos aquí. Entendido. Tengo una pista, Raigel. Hay otro lugar al que tengo que ir. Ya no podrán engendrar más Wetsis. Ya no habrá ultraliscos que te molesten. Supongo que te sientes mucho más segura. Te copio. Aquí están. Las copias de respaldo de los archivos de la misión. Entonces, ¿ya podemos irnos? Hay algo más. Casi lo puedo recordar. Usaré el resto del terracino ahora. Entiendo por qué te pones así, Nova. Lo que hiciste era necesario. Todo. Desgraciado. La general está en camino. Ha visto demasiado. No sé cómo podemos recuperar su cooperación. A menos que... Entiendo. Bórrenle la memoria. Comenzaremos la reeducación. Contacta a Valerian. Tenemos que hablar. Sus ayudantes se han negado a comentar. La general Davis se ha ofrecido para hablar nuevamente. ¿Qué sucede, Nova? Ya sé lo que hicieron. Me mintieron y me usaron para matar gente. Gente inocente. Por su estúpida causa. La general Davis es su líder. Davis. Siempre has sido leal a mi familia. A tu familia. No a ti. Mientras siga libre, seguirán muriendo civiles. No puedo dejar que viva. No. La gente está pidiendo mi dimisión. Y no permitiré que se convierta en mártir. Tengo que manejar esto de la manera correcta. ¿Y acaso no te importa que más gente muera mientras esperamos? Claro que sí. Pero a pesar de lo que pasaste, esta no es tu decisión, Nova. Hay mucho en juego. Tengo un plan y confío en que cumplirás con tu parte. Entendido. General Carolina Davis. Soy Valerian Mengsk. Deseo dimitir como emperador del dominio.